Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Tarimo kasih bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Ambo doakan sadonyo masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basyiran wa nadhira. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Qadariyah, beserta seluruh bapak pengurus yang lainnya. Yang kita hormati Bapak RW, Bapak RT, pemuka-pemuka masyarakat, nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang. Beliau adalah tokoh-tokoh masyarakat yang akan menyerahkan estafet kepada generasi muda. Mudah-mudahan seluruh tokoh masyarakat yang sedang memegang amanah tetaplah istiqamah, agar kita bisa memperlihatkan sesuatu yang kita sampaikan, kita yang menjadi pelaksana utamanya. Mudah-mudahan Allah memudahkan urusan kita. Nan kami hormati ibu-ibu bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam. Sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Semoga ibu-ibu bisa menjadikan anak gadisnya menjadi anak yang salehah. Amin. Karena seluruh anak yang kita lahirkan, ketika dia akan lahir, kito mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun. Tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang ka tabuak, pintak buliah kandak balaku, anak kito lahia ka dunia ko. Maso ketek diaja mandi, lagak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek lah sampai gadang, sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih digadangkan, ka ganti amak kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? A nan iyo. Iyo pangganti awak. Mudah-mudahan anak gadih kito jadi anak solehah. Amin. Alhamdulillah, dengan kadarullah, jamaah Masjid Qadariyah bisa bertemu dengan saya. Walaupun ndak ado janji nan bakarang, perbuatan kato nan bapabuek, urang kini manyabuik konsensus antaro pengurus jo ustad, ndak ado. Tapi begitulah pekerjaan kodrat kuasa Allah itu. Ya kan? Batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, bak jangguik pulang ka daguak, basi baiak diringgik-i, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin surang lah buliah, pacar dicari bini dapek. Maka, ya kan, jamaah Masjid Qadariyah, walaupun dia tidak mengundang pertama, tapi dia yang dapat sesudah maghrib ini. Nan maundang ambo ka Pakanbaru ko Masjid Darul Ihsan. Sasudah Isya beko. Ah, itulah bini nan kaduo itu lai. Ya kan? Iko bini nan partamo. Ya kan? Ah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan di masjid ini saja kita dipertemukan. Saya mohon kepada Allah, "Ya Allah, pertemukan saya dengan jamaah Masjid Qadariyah ini di dalam sorga-Mu, ya Allah. Walaupun kami banyak dosa, ampunkan kami, ya Allah. Walaupun banyak kesalahan, maafkan kami, ya Allah. Walaupun ibadah kami banyak kekurangannya, terima di sisi Engkau sebagai amal saleh, ya Allah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Amin. Bu, sajak ari bulan Ramadan sampai kito mandanga khutbah ari rayo, sampai lo kini, lah bara judul pangajian nan kito danga? Ndak takana lai kan? Nah. Kemudian lah bara nan kito amalkan? Ado namonyo di kampuang ambo minsiang, di Baso, ado jo urang manyabuik minsiro. Ya kan? Ado jo urang manyabuik payau, iko banyak di Payokumbuah. Sahinggo di Payokumbuah tu namo nagari Payokumbuah, Payo Basuang, ya kan? Payo Bada, payo ka payo sajo. Tapi itu kalau disabik, dijamua, jolongnyo warnanyo ijau, kuniang, lembut. Ah, itu dianyam urang jadi lapiak. Ya kan? Ah, sapangatahuan apak-apak, ibu-ibu nan pernah tingga di kampuang, urang sudah maanyam lapiak tu nyo pangan. Nan sudah nyo pangan. Nyo kaduduakan. Jadi lapiak nan sudah dianyam tu dikaduduaki. Iya kan? Ah, kajian-kajian nan kito danga dari buya kito, dari kiai kito, dari tuan guru kito, jan dikaduduaki, diamalkan. Iya kan? Kalau diamalkan, kaum muslimin yang terhormat, ilmu kita bertambah, amal kita bertambah. Ya kan? Sehingga kita akan banyak manfaat diberikan oleh Allah. Itu nan partamo. Nan kaduo, malam kini ambo ndak ka maulang mangaji doh. Manga? Bacurito se. Lai suai? Kalau mangaji, sagalo kaji lah disampaian dek Ustaz Samad, ndak ado nan indak. Ndak ado lai. Ibarat urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Kalau buliah ambo batanyo ka jamaah, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Kalau ambo ulang lo mangaji malam kini, itulah taujuang tabu tu tibo di ambo. Ambanyo lai. Tapi buliah ambo batanyo ciek lai, Pak? Walaupun tabu tu manih di pangka, amba ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Iyo ujuangnyo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Ya kan? Jadi taruihlah mananam ujuang tabu, rawat, mudah-mudahan jadi pangka tabu, manihnyo baliak. Apo ujuang tabu nan ka kito tanam malam ko, Ustaz? Ndak ado doh nan lamo-lamo jo. Tabu itam buliah, tabu putiah buliah. Ya kan? Nan jaleh saripati tabu tu bisa jadi gulo, bisa jadi saka. Tapi gulo jo saka ko, Pak, a sajo nan nyo manihkan, ya kan? Nan namonyo ndak ado lai. Itulah nan ka ditiru dah. Kalau urang rumah Apak mambuek kopi, indak manih kopi tu. Ah, tanyo Apak, "Ko kurang na gulonyo mah, Bu?" Iya kan? Manih bana, "Ndeh, banyak na gulonyo, Bu." Sadang elok gulo tu, ah, namo gulo ilang sakali tu. Mantap na raso kopi, Bu. Gulo ndak sato lai. Iya kan? Ah, jadi kito sarupo gulo ko lah andaknyo iduik di dunia ko. Kita mewarnai sesuatu menjadi manis, tapi nama kita hilang di tengah-tengah yang manis. Ado jus, jus pokat. Ado jus, jus naga. Ado jus, jus pinang. Ado jus, jus mangga. Nan mamanihan apo? Gulo. Tapi ndak ado jus gulo. Ilang se namo gulo tu, tapi lai maupeknyo. Lai adonyo baketek ati? Indak, kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, dia tetap mewarnai sesuatu menjadi manis, walaupun dia tidak mempunyai reputasi di tengah orang banyak. Iya kan? Nah, itu nan ka ditiru dek awak, supayo awak ikhlas. Tapi kalau dapek urang sakik, Pak, iya kan? Kakinyo tu mambusuak, dikarek, sakik ah. Ah, nan salah gulo sakali tu. Sakik gulo je. Ndak ado sakik kopi doh, Pak. Ndak ado sakik teh. Kalau lah bapotong kaki busuak, diabetes, tu nan salah gulo. Tapi lai ado gulo ko baganyi, lai adonyo mamanggok, lai nyo baketek ati, indak. Kaum muslimin, ka sambalado padeh, amuah jo gulo ko dimasuakan. Itu samba-samba urang di tanah Jawa, kan antaro padeh jo manih. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Sabanta ko ambo dibawa makan dek anak ambo, ya kan? Ka warung kampung kecil. Tapi minta diisi taruih walaupun kampung kecil. Adi mudiak namonyo, kalau tampek padi, lumbuang. Kalau tampek nasi, lambuang saketek sajo. Lumbuang ciek, lambuang ciek. Jadi, curito kito malam kini, ibu-ibu dan bapak-bapak, karano kito manunggu kedatangan Idul Adha, Idul Kurban, Idul Hajj. Sekarang ndak ada orang umrah lagi. Umrah nanti bulan Juli. Bapak-bapak jamaah Qadariyah ini berangkatlah dengan An-Najwa. Aku pimpinannyo. Nanti insya Allah kito bisa barangkek bareng. Itulah taniaik di atinyo nak mambawa urang gaek ko. Mudah-mudahan banyak se jamaah mandaftar. Jadi, kaum muslimin, kini urang lah haji, ya kan? Tapi tetap ado umrah, umrah wajib. Namanya haji tamattu. Tamatta'a yatamatta'u, tamattu. Kenapa, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, hanya hitungan jam, umrah atau haji tamattu itu sudah selesai. Dan kita sudah bisa setelah tahallul mencukur rambut, berpakaian biasa kembali. Kita doakan umat Islam yang berangkat seluruh dunia ke Tanah Suci tahun ini diberi oleh Allah haji yang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Itu dinamoan hari rayo haji. Kemudian, bapak-bapak, ada juga namanya hari raya kurban. Karena dimulai tanggal 10, 11, 12, 13 hari tasyrik, itu kita menyembelih kurban. Dan juga anak saya, Ustaz Nazri ini, juga mengadakan pelatihan bagaimana kita berakhlak kepada hewan. Hewan itu direbahkan, bukan diempaskan. Bukan berkali-kali begitu pisau di lehernya, tapi hanya sakali susah. Itu ada trainingnya, ya kan? Jadi, nan acok mandabiah jawi di masjid-masjid kurban, ikutlah training penyembelihan hewan ini. Jadi, kita tidak zalim kepada binatang. Ndak, Pak? Baruntuang awak jadi urang mah, Pak. Jadi, apak nan sato bakorban jo ibu baisuak hadir di penyembelihan tu. Manga awak hadir ka sinan, Ustaz? Babisiak se ka talingo jawi tu, jan kare-kare dek urang, jan tadanga awak jo jawi tu se. Tanyoan ka jawi tu, jawi korban tu kan banyak jantan. Iya kan? Babisiak se ka talingonyo. Alah, babini ang. Kalau pandailah jawi tu mangecek, Pak. Inyo jawab, "Alun lai dah. Umua den 5 tahun baru. Alun babini lai. 5 tahun baru lah kanai dabiah. Ko lah bara gaeknyo ko alun jadi dabiah urang." Akan basyukur awak jadi urang. Kalau kita hadir di tempat penyembelihan itu, darahnya menyembur keluar, "Ya Allah, habiskanlah dosa-dosa saya seperti darah sapi mengalir dari lehernya ini, ya Allah." Yang ketiga, "Untung, ya Allah, Engkau tukar Ismail beberapa ribu tahun yang lalu dengan domba, dengan kibas. Andaikan Ismail tidak disembelih, ya Allah, disembelih, ya Allah, maka kami akan berpikir panjang setiap hari raya kurban, nama anak nan ka didabiah." Iya kan? Nah, nyo nan paliang rancak nan ka didabiah, nan paliang gapuak nan badagiang. Iya kan? Jadi kita ulang cerita ini, ibu-ibu dan bapak-bapak, sajak anak Nabi Adam. Kata Allah di dalam surat Al-Maidah ayat 27, "Watlu alaihim naba'a ibnai Adama bil haq." Apakah telah engkau baca, ya Muhammad, cerita kedua putra Adam ketika disuruh berkorban? "Idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima." Ini yang perlu kita simak. Dua anak Adam itu disuruh berkorban, Qabil dan Habil. Yang diterima satu. Anak Nabi tu, Pak. Ndak anak wali kota, nah. Anak Nabi. Tapi satu diterima oleh Allah korbannya, yang satu ditolak. Dan ini saya rasa akan diberlakukan oleh Allah sampai hari kiamat. Sabab ndak sadonyo doh, sadangkan anak Nabi ado nan tak ikhlas bakorban. Apolai kito urang biaso. Nyo mudah maujinyo nyo, Pak. Kalau ado urang bakorban sikua jawi gadang tu, jan diagiah dagiangnyo, aniang se, Pak. Pasti mambarunguiknyo tu. Iya kan? Sagadang tu jawi den agiahan ka panitia, ndak nyo antaan dagiang, bisuak den alih bakorban ka Duri lai, cik. Iya kan? Ah, itu. Begitu mengujinya. Iya kan? Disangajo ndak maagiah urang tu. Kalau lai nyo tiru Nabi Ibrahim, mah katonyo, "Ma qarraba ma laisa indi." Apo nan alah ambo korbankan, ndak ado bagian ambo lai. Jadi korban ini yang akan dijaga, pertama sapinya harus bagus, yang kedua orang yang berkorban harus ikhlas. Sabab ibadah ko ibadah lah tuo. Ndak ibadah baru doh, sajak anak Nabi Adam. Bu, lai pai Ibu baralek kutiko Nabi Adam jo Siti Hawa nikah? Baa kok indak? Oh, ndak diundang. Ambo yo indak lo diundang. Iya kan? Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, ternyata Nabi Adam dan Siti Hawa itu orang ndak KB. 41 anak. Tingginyo 70 meter, baralah Siti Hawa tu batanak sahari. Ya kan? Bara gadang pariuaknyo. Bara tinggi atok rumahnyo. Sabab urangnyo gadang-gadang tinggi. Ya kan? Jadi, satiok lahia kamba. Satu laki, satu perempuan. Alah ado pisang kamba kutiko tu? Alun. Alun leh. Tapi anak Nabi Adam baranak kamba. Ah, kadang-kadang kan urang takuik, "Ado pisang kamba, Pak?" "Eh, jangan makan itu, kamba anak ko." Iya kan? Ndak ada kaitannyo tu pisang kamba tu jo anak kamba. Itu tahayul namanya, khurafat, mengada-ada. Iya kan? Jadi setelah lahir anak yang pertama tu adik kembarnya namanya Aklimah. Lahir anak yang kedua namanya Habil, kembarnya Labudda. Setelah anak itu besar, dewasa, jadi samo lo awak ko sebagai ayah, Nabi Adam jo awak kini samonyo, Pak. Awak kalau diundang urang baralek, Pak. Tu dicaliak anak daro jo marapulai tu basandiang. Cek caliak dipatuik-patuik. Biko batanyo awak, "Bara umuanyo anak nan banikahan ko?" "23, Pak." Ah, anak gadih ado di rumah lah 26. Alun dapek jodoh lai. Akan ingin lo awak. Dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik. Lah patuiknyo bajunjuangan. Tapi belum dapat jodohnya. Iya kan? Ah, begitu kita. Nabi Adam baitu pulo, setelah anak itu dewasa, iya kan? Beliau bertanya kepada Allah, "Yang ada sekarang di muka bumi ini, saya, istri saya, anak saya." Jadi Nabi Adam tu banyak jo kakurangnyo dari awak, Bu. Pertamo, beliau ndak babapak. Iya kan? Nah. Jadi kalau ibu tanyo ka ambo, sia bako Nabi Adam jo bininyo, ah, ndak tantu dek ambo. Ndak ado bakonyo. A kutiko Nabi Adam ko manikah jo Siti Hawa, sia mamak rumahnyo nan mamasak anetongan? Nyo urang ka manikah ko kan dilamar mah. Iya kan? Ambo acok jadi niniak mamak rental, Pak. Karano urang nan ka baralek tu niniak mamaknyo ndak ado. Ah, dicater urang nan pandai. Ah, tu niniak mamak rental namonyo. Kalau di Pekanbaru kan oto rental banyaknyo. Tu. Nah. A baa awak malamar urang tu? Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Ibu baburuang nuri, ambo basangka gadang. Kok dikuruang buruang nuri, kok disangka gadang baa? Ya kan? Kalian mangarati tu? Lai? Ha, ya kan? Artinyo anak ko dinikahkan. Nah, baitu. Jadi Nabi Adam batanyo ka Allah, urang lain dek ndak ado, jo sia anak ko ka dijodohan? Jawab Allah, "Anakmu itu kamu nikahkan sama anakmu, tapi jangan yang sama lahir." Si Kabil nikahan jo adiak si Habil, si Habil jo adiak si Kabil. Yo, urang lain ndak ado lah. Boleh menikah seibu seayah ketika itu, pi yang lahirnya ndak sama. Mulonyo, Bu, Pak, lai patuah se anak ko. Tibo iblis. Nah, iko lah iblis ko, Pak. Jadi, sampai kini nan jadi panyakik dek awak, Pak, iblis ko diagiah dek Allah umua panjang, indak sakik-sakik. Iya kan? Nah, jadi inyo basamangat manggaduah awak taruih sajak dari Nabi Adam. Kalau ndak picayo, Pak, tanyolah ka rumah sakik Al Bros tu. Babisiak se ka parawat tu, "Ado iblis dirawat siko, ya?" Ndak ada. Iblis tu ndak sakit. Umurnya panjang. Iya kan? Nah. Anyo ndak bosan-bosan manggaduah awak. Kalau ustadnyo gaduah jo ilmu ustadnyo, kiai jo ilmu kiainyo, ulama jo ulamanyo, urang manggaleh jo profesinyo. Iya kan? Begitu iblis itu. Ndak habis dendamnya. Karena Nabi Adam sudah tergelincir oleh syaitan, maka dia lanjutkan kepada anak Adam. Nyo caliak-caliak lo, Pak. Kalau si Abil ko ndak talok, kato. Nyo urangnyo ikhlas. Jadi urang ndak ikhlas ko mudah digaduah iblis. Ya kan? "Bil, waang lai bencek mato," cek. "Baitu, Pak." "Den caliak adiak ang rancak, rambuiknyo mayang taurai, daguaknyo labah tagantuang, pipinyo pauah di layang, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, rancak. Akanyo nikahan di ayah ang jo si Abil. Adiak si Abil ko baliang bantuaknyo," cek. Ah, itu nan karagian. Jan namuah kecek iblis. Tamakan lo dek si Kabil ko hasutan iblis. "Yah, ambo adiak ambo salah di ambo, yah, adiak ambo rancak, atu si Abil nan ka dapek. Adiak si Abil ko kurang rancak untuak ambo. Yah, sampaian ka Allah baliak, ambo adiak ambo salah di ambo." Ya kan? Badeta batiak barombak, buatan Patan Sungai Pagu, salilik lakek di kapalo. Bari maaf ambo di apak, murai bakicau lai ragu, apo lai ambo bicaro. Adek anak nan bicaro ka awak co itu, mamohon Nabi Adam ko ka Allah. Ndak amuah anak ambo doh, ya Allah. Bagaimana solusinya, ya Allah? Kata Allah, "Suruh anakmu itu berkorban." Tapi yang dikorbankan ketika itu ndak sama, Pak. Si Kabil ini petani, Pak. Ado tomat dinyo, ado bawang merah, ado bawang putiah, ado ambacang, ado antimun, ado rambai, ado salak, ado kapunduang. Lai takana dek Apak kapunduang? Aba mangko kapunduang namonyo. Rasonyo ndak jaleh, dikecek manih ndak manih. Dikecek paik indak pulo, masam indak pulo. Ah, nan agiah rancak, agiah salah namonyo kapunduang, ceh. Jadi, urang kalau ndak tantu duduak tagak adoknyo di dunia ko doh, ah, itu urang kapunduang. Ya kan? Manggaleh ndak lanteh angan, maojek kaki sakik, ka sawah pinggang ndak talok mancangkong. Ya kan? Jadi garin musajik, pamaleh marasiah musajik. Ndak ado nan ka manjadi, cek, ah, tu urang kapunduang lah. Ah, si Habil ko nyo mamaliaro taranak, maliaro jawi, domba, ah, nan disuruah korbankan itu. Si Habil ko anak nan patuah, nyo cari sapi nan rancak. Pak, a bedanyo dek Apak sapi rancak jo anak gadih rancak? Jawablah, jan aniang. Kalau anak gadih rancak, lah ambo sabuikan kriterianyo tadi. Iya kan? Rambuiknyo panjang mayang taurai, gigi putiah co bintang timua. Kalau itu kriteria anak gadih, itu nan dicari ka bini, nan sampurno sarupo itu, ndak ka babini yak sampai mati doh. Bab itu ado se nan kurang. Nyo rancak, kuliknyo putiah, rambuik itam taba, tapi giginyo balampih. Bab itu, nyo takuik mambukak gigi lungga, lalu nyo padia se, alah balampih giginyo tu. Asanyo ka galak, nyo bituan tapak tangannyo siko. Karano giginyo sapasang-sapasang. Ya kan? Tu ibu bapak. Ado se caceknyo. Jadi, kalau awak mancari jodoh, baa, Pak Ustaz? Nah, ko untuak nan bujang lai ko. Lah bini ulun. Alah saimbang nan padusi tu jo awak, alah tu nak. Baa caronyo, Pak? Caliak bantuak di kaco tu, ah. Ah, dicaliak lo inyo tu. Alah saimbang lah, mah. Pak, bitu se dulunyo. Iya kan? Sabab kalau rancak na bini dari awak, nah, nyo keceknyo pelet urang. Iko paja ko bantuak kaleru, bini rancak. Kalau buruak na bini dari awak, malu awak ambo baralek. Ya kan? Ha. Alah saimbang lah tu. Eh, tadanga di kalian bujang-bujang tu. Ya kan? Lah saimbang jo awak lah tu. Iya kan? Kalau jawi rancak, a ciri-cirinyo. Sabab ambo gubalo jawi maso ketek, kecek ayah ambo, kaniangnyo ko busuang. Kaniangnyo ko, di muko ko, dakek tanduak. Tanduaknyo pendek sakitunyo. Kemudian badannyo panjang, dagiang kuduaknyo tinggi, gajembeang lienyo malepai ka bawah. Ikuanyo sembai, kuku tunggang, sungu botok, bibia lebe, makan cama. Ah, itu ciri jawi rancak. Kalau urang sungu botok, bibia lebe, makan cama tu, malu urang mambawa baralek tu. Nyo tutuah samba urang tu. Tapi kalau jawi, yo nan cama tu dicari. Bab itu, supayo badannyo gapuak malakik di dabiah. Kalau jawi panjang muncuang, Pak, nyo ambuih sarumpuik tu. Ndak nyo makan. Ah, malakik tadabiah tanggal 10 Zulhijjah, badannyo lah kuruih. Tapi kalau jawi dicari urang nan cama. Iya kan? Jawi cama tu muncuangnyo tu ndak ado nan panjang tu, sungu botok. Muncuangnyo tu sungu namonyo. Bibia lebe, makan cama. Ah, itu nan ka dicari jawi. Si Habil ko, baa Bil, tu tamanuang. Yo disuruah lo dek Allah bakorban dulu. Kalau korban lai ditarimo, itu nan nikah jo si Aklimah. Manuruik ambo, iko bukan jalan nan tapek juo, cek Kabil. Ah, korban salalu, cek. Tapi waang lah payah ka sawah ka ladang, kulik ang lah itam kanai cahayo matoari, ang piliah se tomat nan busuak, lado nan lapuak, antimun nan bungkuak. Ang lah payah ka sawah, nan buruak se korbanan, cek. Iyo lo kecek Kabil ko. Nyo cari itu. Si Habil nyo cari jawi nan rancak. Maka Allah menceritakan dalam ayat tadi, "Fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Yang satu kurbannya diterima, yang satu ditolak. Karena ndak bagus. Yang kedua, niat ndak ikhlas. Ibu-ibu, ado ndak ibu-ibu nan manggaleh kain jadi di Pakanbaru ko? Pakaian siap tu? Lai. Ambo caliak urang manggaleh baju ko, Pak, bia untuak padusi, bia untuak laki-laki, baju lah siap, Pak. Tu nyo pasangan untuak contoh ka patuang. Iyo, patuang dari karah tu. Ah, kalau dicaliak dek awak, Pak, baju batiak tu, indak aluih na dasarnyo doh. Tapi dipakaian ka patuang, rancak nampak di mato. Bab itu, karano patuang tu badannyo atletis. Kalau lah sarupo ambo ko, ko lah Sutan Saripado namonyo, tinggi paruik dari dado. Iya kan? Nah. Harus baukua baju, ndak bisa baju sudah doh, Pak. Iya kan? Paruik jo dado balain. Iya kan? Ah, dibali XL, lai panjang ka bawah, tapi di paruik sampik. XXL lapang, maroroh katiaknyo. Iya kan? Ah, jadi harus diukua ka tukang jaik. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, baitu jo baju urang padusi, baju muslim tu, ah. Ah, dipakaian ka patuang, patuang karah tu tingginyo 170, ah. Badannyo rampiang. Anyo latakan dalam etase tu di urang manggaleh. Tibo ibu-ibu di pasa jo suaminyo. "Ndeh, Da, rancak na baju ko, Da. Ambo bali yo," cek. "Balilah," cek suaminyo. Bali. Tibo di rumahnyo pakai, "Da, lai sarancak tadi, Da?" "Ndak." Mako sarancak tadi awak singkek gapuak lo tu. Badan tu lah bantuak dorom. Samo gadang tu ketek ka bawah. Iya kan? Nah, kini pertanyaan ambo, patuang nan dipakai jo baju tadi cantik kelihatan di mata anak ibu yang laki-laki mencari calon istri, mau ndak ibu menikahkan patung tadi dengan anak ibu? Ndak, kanyo pangan. Jadi beramal tidak ikhlas sama dengan patung tidak bernyawa. Ndak ada artinya. Jadi apa saja bentuk amal, niatkanlah dengan ikhlas. Dengan yang kedua, kedua-dua macam ini ndak diterima korban si Kabil. Nyo ndak ikhlas, kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, nan nyo korbankan nan buruak, ndak nyo terimo dek Allah. Tamanuang lo nyo baliak, Pak. Iblis ko mengganggu manusia, Pak. Barenten. Ndak amuah nyo sakali sajo. Nyo caliak si Kabil ko bamanuang. Nah. Manuang ko tigo macamnyo, Pak. Kalau ado urang, Pak, nampak dek Pak bamanuang tu, tapi nyo bitu. Ah, tu urang zikir tu. Ah, kalau ado urang bamanuang bitu, ah, tu urang putuih aso tu. Ah, kalau ado lo urang bitu, ah. Nyo sambia mandanga kaji, bitu juo. Ah, tu manuang takatuak. Kurang lalok siang tadi. Jadi si Kabil ko manuang putuih aso. Ah, capek iblis datang. "Bil, dima gajah manyubarang mangko karuah di muaro?" cek. Den caliak wajah ang murung, cek. "Iyo, Pak, korban ambo ndak diterimo dek Allah tu. Tu ndak dapek ambo nikah jo si Aklimah," cek. "Murah tu nyo," cek iblis ko, "Pak. Bunuah sajo diak ang," cek. "Itu yang jadi penghalang," cek. "Bunuh saja dia," cek. "Pasti engkau mendapatkan Aklimah," cek. Ah, nafsu membunuh ini ndak bisa dibendung lagi. Lansuang nyo sampaian, "La aqtulannaka, engkau akan saya bunuh." Apa kata adiknya? "Kalau abang ingin membunuh saya, saya tidak akan membalas. Inni akhafullah, sesungguhnya adikmu ini takut kepada Allah, Tuhan semesta alam. Apo dasar abang bakorban? Innama yataqabbalullahu minal muttaqin," kecek si Habil. Korban nan ka ditarimo Allah tu korban urang yang takwa. Dasar abang salah mungkin, tu ndak diterimo dek Allah, niat abang salah. Ah, disampaikanlah niatnya, dibunuh adiknya tadi. Setelah adik terbunuh, awak manyasa. Dalam iduik manyasa ko ndak ado gunonyo, Pak. Jadi apak kok baijazah palsu, jan sampai heboh lo urang sanagari dulu. Akui se ijazah awak palsu. Nyo goreng awak di urang, Pak. Satiok minik nyo goreng di urang. Iya kan? Ndak ado nan saelok jujur lai. Iya kan? Orang jujur sudah jadi musuhnya, tetap dia percaya. Siapa? Tu Nabi Muhammad. Urang Quraisy tu kutiko Nabi bujang-bujang, Pak, nyo pitaruahan ka Nabi pitihnyo. Tu Nabi lah jadi rasul, alah mulai bancinyo. Karano akidahnyo ka dialiah. Tapi pitih tatap Nabi manyimpan. Kito ambiak salah pitih kito dari Muhammad lai, ceh. Nyo ndak samo jo awak kini lai. Jan, ndak ado urang, satau ambo ndak ado urang sajujur Muhammad tu, ceh. Walaupun nyo lah jadi musuah awak kini, bialah pitih awak dinyo ajo, ceh. Ndak ka nyo usak itu doh, ceh. Benar, Pak. Jadi musuh yang telah marah kepada kita, kalau kita jujur, bapak-bapak, ndak samparono nyo mangecekkan awak salah. Ada sifatnya yang baik. Apa itu? Jujur. Atau mangko urang baco asyhadu an la ilaha illallah, kadang-kadang asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Memang sangat jujur beliau itu. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, yang saya muliakan, manyasa sudah mambunuah adiak tu, ka dipangaan. Juklak ndak ado. Urang alun ado mati sabalun tu. Jadi, iduik awak ko pas sarupo urang batanak. Urang batanak jo tungku dulu, Bu. Kalau kini urang kan lah di dindiang se batanak. Tak ado batungku lai, di dindiang se. Namonyo rice cooker. Ado namonyo magic jar. Nyo RR se tu mah. Kalau pangocok talua, mixer. Kalau panggiliang lado, blender. Kalau pambarasiahan karpet, vacuum cleaner. Kalau suami nan pamberang, buser. Buruak sarengek. Jadi, iduik awak samo jo urang batanak. Kalau pandai kito batanak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi kambang bungo limau, diabuih jo aia pandan, jo samba lado lamak juo. Tapi kok talambek mangadang, lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Lai bisa jo dimakan? Indak, garam abih samba ndak lamak, arang tandeh basi binaso. Manusia ini kebanyakan menyesal setelah peristiwa terjadi. Dibawo adiak ka muko bukik, bukik manyumpah, "Jangan Kabil, engkau pembunuh." Dibawo ka tapi lauik, lauik manyumpah, "Engkau pembunuh." Ada sebagian ulama mengatakan, dipikullah mayat adih ini selama 100 tahun. Lah tambah itam si Kabil. Akhirnyo lah disiksa dek Allah jo itu, dek perbuatannyo. Baru ditunjuakan dek Allah. Lah ibo lo Allah, mungkin lah 100 tahun manyandang mayik. Iya kan? Untuang se nan nyo sandang tu mayik urang ndak badoso, ringan. Kok mayik urang mancampua Pertalite jo Pertamax, Pak, itu barek nanti mah. Kalau inyo ndak tobat. Atau urang mansertifikat lauik. Ndak tobatnyo. Iya kan? Tu barek mayiknyo dipikua tu. Faba'asallahu ghuraban. Diutuslah oleh Allah burung gagak yang sedang berkelahi. Iya kan? Jadi buruang ko ado lo nan pacakak, Pak. Nah, iko kan pacakak barabuik makanan. Kalau urang bacakak kadang-kadang mamparabuik yang padusi, buruang ndak. Mati sikua gagak tu. Nampak dek si Kabil buruang gagak nan iduik mangubuan kawannyo nan mati. Lansuang nyo buek papatah dek si Kabil. Nyo tiru di urang Minang. Nan dibuek si Kabil tu baso Arab, ndak dapek di den. Nyo pindahan di urang Minang ka baso Minang. Panukiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Bagurulah nyo ka buruang gagak mangubuan mayik. Itulah sepenggal kisah korban yang telah tua dimulai semenjak anak Nabi Adam. Tirulah si Habil, jan ditiru si Qabil. Baa si Qabil tu jadinyo, Pak Ustaz? Yo tapaso nyo masuak narako nanti, Pak. Iya kan? Ndak bisa ge dituka dek MK tu doh, peraturannyo. Iya kan? Nyo di anak Nabi ko, eh. Iya kan? Ah, nyo tuka peraturan di MK, ya kan? Ado pe. Ya kan? Ah, itu ndak bisa. Masuak narako. Sia anak Nabi nan masuak narako lai? Anak Nabi Lut, anak Nabi Nuh. Ya kan? Apo lai anak presiden, Pak? Anak Nabi sajo masuak narako. Ah, jadi apa saja amal, tidak saja kurban, beramallah dengan ikhlas. Kurban ini pembagian yang luar biasa ini, Pak. Kalau awak bainfak, basedakah, labiah-labiah zakat, kan sasarannyo babeda-beda. Tapi kalau kurban ko, Pak, ndak ado ko doh. Jan beko sampai itu si anu tu kayo, jan diagiah lo nyo dagiang kurban, lai ndak. Daging korban itu merata warga yang ada di sekitar itu. Iya kan? Tu urang tu kayo mah, ndak butuhnyo dagiang korban tu doh. Ndak begitu kalau korban ini. Saya merasakan, Pak, lain manihnyo dagiang korban tu, Pak. Nah, di Masjid Qadariyah lah bara ikua jawi dapek? Lah 13? 17. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sampai 71. Itu doa tu mah. Amin. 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 Sadang buruak parangai anak urang, Bu. Nyo doaan di induaknyo baiak. Ah, baiak. Sia tu? Tu Abdurrahman Sudes. Imam Masjidil Haram tu. Itu nakal maso ketek, induaknyo masak-masak tu. Kemudian tamu ka tibo. Anyo masuakan kasiak sado ka dalam pariuak tu. Ah, kecek induaknyo, "Ndeh nak, kalau co iko ang, amak doaan waang jadi imam Masjidil Haram." Jadi doa tu nan elok. "Ya Allah, babini jolah suami ambo ko ciek lai ya. Jan ambo sorang sajo palosoh." Tu kan elok. Lai tadanga dek ibu tu? Manggeliang ibu. Ya kan? Jadi ndak ado padusi ko nan namuah dimadu tu. Ha, kini batanyo ibu. Batanyo ambo ka ibu, lai buliah? Lah bara kini parbandiangan laki-laki jo padusi di dunia, ndak Pekanbaru doh. Lai tahu ibu? Lah 1 bandiang 8, ibu ndak amuah dimadu. Sia lakinyo nan tujuah lai? Iya kan? Jadi kok babini suami baco se tarimo kasih. Tarimo kasih yo ado je. Bangko tarimo kasih ya ka suami babini, Ustaz. Nan biaso awak sorang sajo nyo palosoh. Ko lah ado sorang lai. Iya kan? Mukasuik ambo palosoh tu manyuci, iya kan? Batanak nasi, mambuek samba, jan diaratian ka kida. Iya kan? Ado urang maniru itu, Ustaz? Ado, sia? Itu Sarah, istri Nabi Ibrahim. Ibu Sarah. Jadi ceritanya itu ada. Iya kan? Kaum muslimin, ambo doakan batambah-tambah jo korban awak di Musajik Qadariyah. Di mano kito tingga, ibu-ibu, bapak-bapak, nan bakorban tu kan, kato Nabi, urang nan mampu. Nah, kemampuan itu ndak perlu kita menuding orang. Ya kan? Tanya diri kita, mampu ndak? Saya beri contoh. Rato-rato urang kini lah ba-HP Android. Nan ma nan panonton YouTube tu capek paketnyo tu abih. Nyo bali lo baliak. Sabulan bara nyo bali paket? Satahun bara? Kemudian masih banyak urang Islam nan alun maharamkan rokok. Malah nyo tambah lo doso. Sudah nyo ndak baranti marokok, nyo bao lo marokok tu ka dalam WC musajik. Lah S3 pendidikan, pandia jo lai, maisok dalam WC. Kan percuma sajo S3 tu nyo. Iya kan? Ini mah. Ah, baserak-serak puntuang rokok tu di tampek basuci. Iya kan? Ah, kalau abih rokok tu di awak duo bungkuih sahari, bara sabulan, bara satahun? Iya kan? Kalian pitihnyo, tambah jo paket HP Android. Bakorban ndak sato, nyo karate, Pak, di malaikat, ndak picayo lah jo ambo. Iyo, manarimo dagiang sajo tiok tahun. Alun sudah urang mancancang, lah tagak dakek kaco tu. Itunyo kupon dari lua. Bakorban ndak pernah sato. Iya kan? Apa kata Nabi? Orang yang mampu tapi ndak mau. Man wajadas sa'ah. Barang siapa yang ada waktu dan kemampuannya, lam yudhah, tapi dia tidak ikut menyembelih. Ndak satonyo doh, "La yaqrubanna musallana." Jangan mendekat ke masjid kami ketika salat Id. Ndak paralu datang ka musala, ka musajik ambo salat Id, kalau kalian mampu, tapi ndak mau. Sampai inilah pertemuan kita malam ini, Pak. Kalau umua samo panjang, ado karambia, ado katapang, ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Ya kan? Iko lah ado anak ambo ka manalepon, ya kan? Satelepon se dinyo, hubuangi Pak Ristawardi. Tapi kalau ndak datang, nyo tando lah mati tu. Baa baitu, karano umuanyo lah 73. Jadi ibu-ibu, kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, matinyo, jan ditangih jo, padia se lah. Urang lah patuik mati jo tu. Doa se lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ustaz lah patuik jo mati tu, alah. Pi bangko alun, banyak urang mandoaan. Ko ado ka pai mangaji jauah ko ka Japang. Alah baraja ambo baso Japang tu. Ko nyo tanyo, "Ang sia namo ang?" cek. "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Cek. Ah, tu nyo tanyo namo ambo jo baso Inggris, dijawek jo baso Japang sakarek, jo baso Inggris sakarek. "What's your name?" cek. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Ah. Maafkan ambo lahia batin yo, Pak. Ambo lah manjamak salat Isya tadi, sabab sudah Isya ko di Darul Ihsan, kami barangkek ka sinan dulu. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.